El hambre te hace tomar decisiones muy estúpidas. Estaba sentada a la orilla de mi cama mirando el aviso de la luz. Las letras rojas parecían burlarse de mí. Hice cuentas mentales una y otra vez, pero los números no cambiaban. Si pagaba la luz, no comí en una semana. Ya era de noche y fui a la cocinita. Vi ahí una maruchan. Preferiría guardarla. Mañana sería mejor desayunar eso. Y luego, al costado, un bolillo de hace 3 días. Tan duro que lo dejé caer una vez y sonó como una piedra. Lo tomé y le di una mordida con toda la fuerza que tenía, tratando de ablandarlo con pura saliva y desesperación. Sentía la presión en mis dientes, como se tensaban las encías. Hacía que mi mandíbula doliera del esfuerzo, pero tenía que comer. Tenía que calmar el hambre, tenía que quitarme ese dolor de estómago que llega con el tiempo. Muy mala idea. Cuando abrí la boca una última vez para dar un mordisco fuerte, escuché un crack seco dentro de mi cabeza. Me quedé quieta. Sentí algo duro y suelto nadando en mi boca y luego el sabor a hierro. Era sangre. El dolor entró como un puñetazo directo a la cara, sordo, caliente, vibrando en todo el cráneo. Corrí al baño. El espejo tenía manchas de agua seca y óxido en las orillas. Como la luz del baño parpadeaba ya que no tenía dinero para comprar un nuevo foco, saqué el celular y encendí la linterna. Me acerqué abriendo la boca todo lo que podía. Y ahí estaba, entre la saliva y la sangre, mi muela, justo debajo. Esa que ya llevaba bastantes días adolorida y que me había mantenido a raya a base de ibuprofeno de 800 y unos clavos de olor según leí en TikTok. Estaba partida. Un pedazo seguía agarrando a la encía, pero el otro lado, rozando mi lengua, bailaba como un pequeño colgajo de hueso que apenas se sostenía por un hilito de carne. Me toqué la mejilla y eso fue un error. Empecé a llorar sin querer. El dolor subía aún más caliente y punzante, nublándome el razonamiento. La cabeza me empezó a punzar violentamente. Me enjuagué rápido con agua fría y vi el remolino rojo de sangre irse por el desagüe, y con eso mi dolor aumentó. En la desesperación y falta de dinero no lo pensé dos veces. No tenía el dinero para pagar lo suficiente a un buen dentista. Si hacía eso, podía perder incluso lo poco que tenía para empeñarlo. No hay nada barato. Busqué debajo del fregadero la caja de herramientas de plástico que había dejado mi exnovio. Saqué las pinzas de electricista que había ahí. Las lavé con jabón de trastes y agua muy caliente para quitarles el polvo y la grasa vieja. Como no tenía botiquín, fui a buscar mi tira de pastillas. Nada más me quedaba una sola de ibuprofeno. Me la tragué en seco, sintiendo cómo raspaba la garganta al bajar, cuidando mucho de no tragarme también el diente suelto. Para desinfectar o darme valor, lo que fuera primero, tomé un poco de alcohol barato que tenía guardado para pasar el tiempo cuando tenía hambre. Me eché un buche que ardió hasta el alma. Me hizo maldecir incluso haber nacido y sobre todo al maldito panadero que hizo ese pan. Regresé al espejo, casi arrastrándome por el dolor y a tientas por la ceguera del mismo. Puse las pinzas en el diente. El metal resbalaba una y otra vez por la saliva y la sangre. No lo agarraba bien, y cada vez de que eso pasaba, el dolor aumentaba una y otra vez. Hasta que por fin, después de 20 intentos, logré colocarlas firmemente sobre el pedazo roto. Y empecé a tirar. El dolor me hacía retroceder, me doblaba las rodillas, pero no podía soltar las pinzas. Era una sensación horrible. El dolor me pedía a gritos que parara, pero a la vez me obligaba a apretar con más fuerza para acabar con eso de una vez. Era un ciclo vicioso. Me dolía, quería soltar las pinzas, pero mi mismo cuerpo se aferraba a ellas. Tanto fue la necedad mía que di un jalón muchísimo más fuerte, guiada hasta por el coraje de que no salía. Escuché un crujido, ese sonido de algo rompiéndose dentro de la carne. Empecé a sangrar rápidamente aún más, llenándome la barbilla, la ropa. Abrí los ojos y allí estaba el diente en las pinzas. Me lavé la boca con agua fría, temblando, y escupí el diente ahí, en el lavabo, manchado de rojo. Me quedé quieta, con la encía hinchada, la cabeza pareciendo explotar, mi vista nublada y ese dolor agónico que te deja mareada. Podía ver mi rostro desfigurado por el dolor. Entré como un estado de shock.
Me quedé mirando un punto fijo, el diente sucio en la cerámica blanca. Así estuve unos minutos, sin moverme, solo respirando por la boca y sintiendo cómo la saliva y la sangre escurrían por ella. Y ahí, viendo mi propio hueso fuera de mí, me acordé de mi infancia, de cuando yo era feliz. Me acordé de mi mamá diciéndome que cuando se me cayera un diente, lo pusiera debajo de la almohada porque el ratón se lo iba a llevar. Esa leyenda vieja que todos conocen. Recordé cuando comía bien, cuando no tenía que preocuparme de las cuentas y sobre todo cuando podía jugar alegremente. Sonreí un poco desanimada y melancólica, con la boca llena de sabor a cobre. "Ay, pues ya no puedo perder nada", murmuré. Agarré el diente que todavía estaba sangrante. Fui a mi cama, levanté la almohada que estaba amarilla por el sudor acumulado. No había tenido suficiente dinero para mandar a lavar las sábanas, así que todo olía a eso, a sudor viejo, polvo, mi perfume barato y cama sucia. Puse el diente ahí abajo. Me dejé caer en el colchón, esperando que el dolor me dejara dormir. No sé cuánto tiempo pasó. El dolor me tenía en una duermevela pegajosa. De esos donde sabes que si estás despierto soñando, pero el cuerpo te pesa como si estuviera hecho de plomo. De repente, el aire del cuarto cambió, se puso denso y frío. Atribuí esto a la hora. Era de madrugada. Intenté abrir los ojos, pero los párpados no me respondían. Quise mover un dedo, girarme, acomodar la cabeza que me punzaba, pero nada. Estaba completamente paralizada. Genial, pensé. La parálisis del sueño. Ya me había pasado antes por el estrés, pero esta vez se sentía diferente. Se sentía acompañada. Escuché algo. No era el ruido de los vecinos ni los coches de la avenida, ni de las prostitutas pasando a sus clientes. Era algo dentro, en el piso de madera vieja que rechinaba. Sonaba como uñas largas arrastrándose, demasiado pesado para ser una cucaracha o un ratón normal. Sentí que la cama se hundía un poco a la altura de mis pies. Algo se había subido. El corazón se me quería salir del pecho, golpeando contra las costillas, pero no podía gritar. El pánico golpeó el estómago. Una rata, pensé. Una de esas enormes ratas de alcantarilla que se meten en los edificios viejos del centro. La sentí caminar sobre las cobijas subiendo hacia mí. Pesaba demasiado, casi como un gato, pero se movía con ese nerviosismo rápido y sucio de las alimañas. El corazón me golpeó las costillas. Tenía el terror de que me mordiera la cara, de que trajera rabia o una infección, pero no podía moverme ni gritar. Llegó a la altura de mi pecho. Sentí su respiración, un silbido húmedo como de alguien con la nariz tapada. Y entonces ese olor. No olía a un animal, ni siquiera a drenaje. Olía a óxido y leche rancia. Un olor agrio que me revolvió el estómago, pero que si yo vomitaba probablemente moriría ahogada por el vómito, lo cual a estas alturas ya no veía como algo malo. Algo se movió cerca de mi oreja. Sentí una presión debajo de la almohada, y ahí fue cuando el miedo cambió. Las ratas no hacen eso. Sentí una especie de mano, pequeña, fría y huesuda. La sentí moverse debajo de mi cabeza a través de la tela delgada de la funda, buscando algo. Hubo un movimiento rápido, un tirón en seco. Sentí que sacaba el diente. Y luego, un segundo después, sentí que dejaba algo en su lugar. La cosa se quedó ahí un momento más, respirando cerca de mi cuello. Yo rezaba mentalmente para que se largara. Finalmente, el peso desapareció de la cama y escuché las uñas alejarse por la madera. Desperté de golpe, jalando aire como si me hubiera estado ahogando. Estaba empapada en sudor frío. La luz de la mañana entraba por la ventana sin cortinas, gris y triste. Me toqué la cara. La mandíbula me palpitaba. Fue una pesadilla, murmuré espantada, tratando de convencerme. Me senté en la cama todavía temblando. Me sentía estúpida. Claro que había sido un sueño. El dolor y la fiebre me estaban jugando bromas. Me levanté para ir al baño, pero antes de dar el paso miré la almohada. Estaba manchada con un poco de sangre seca. La curiosidad pudo más. Levanté la almohada con cuidado, esperando encontrar el diente ahí, sucio y roto. Pero el diente no estaba. En su lugar había dinero. No un par de monedas, había un fajo pequeño de billetes.
Me quedé helada. Lo agarré con las manos temblorosas y una sonrisa nerviosa. Eran billetes de 500 y 200. Los conté rápido, sin poder creer lo que estaba viendo. 4,500 pesos. 4,500 pesos por un pedazo de hueso podrido que yo misma me había arrancado. Solté una risa nerviosa que hizo que me doliera la encía. Miré los billetes, eran reales, olía a dinero y a papel usado. En ese momento olvidé todo dolor. Con esto pagaba la luz hoy mismo. Me alcanzaba para el súper, para comer carne, verdura, hasta unos analgésicos decentes. Me fui al espejo del baño apretando el dinero contra mi pecho. Me miré la boca y allí estaba el hueco roto, hinchado y sangrante. Pero luego miré el dinero otra vez. Y luego miré mis otros dientes. 31 dientes más. La mayoría estaban sanos, blancos y firmes. Si por esa porquería rota y amarilla me diste este dinero. Me acerqué más al espejo abriendo la boca, tocándome los colmillos sanos con la punta de la lengua. Dejé de ver mis dientes como parte de mi boca. Los empecé a ver como billetes guardados en una caja fuerte de carne. ¿Cuánto valdrían más estos de aquí? Me tomé unos días. Con el dinero del primer diente compré un ibuprofeno del bueno, antibióticos y comida suave. La hinchazón bajó, la encía empezó a cicatrizar dejando un hueco que mi lengua no dejaba de tocar. Pero mientras el dolor se iba, la comezón en mis manos crecía. Me gasté lo último del dinero que me había quedado en la farmacia. Compré un tubo de gel para dentición de bebés, de ese que adormece las encías, y alcohol del 96, gasas y más alcohol barato. Ya no era una emergencia, esto era un negocio. Me encerré en el baño un viernes por la noche. Me miré al espejo. Esta vez no busqué lo podrido, busqué calidad. Elegí un molar del lado izquierdo, el opuesto al hueco. Era una muela grande, blanca y perfecta. Nunca me había dolido. Estaba agarrada al hueso con la fuerza de 20 años de salud. Me unté medio tubo de gel en la encía hasta que sentí la boca torpe y hormigueante. Me eché unos tragos de alcohol y me enjuagué con el resto, ardiendo y entumecido todo lo que podía. Me senté en el borde de la tina, respiré hondo y agarré las pinzas. El primer apretón fue diferente. La muela no cedió ni 1 milímetro. Es un diente sano. La raíz estaba viva, hidratada y aferrada a mi mandíbula como si fuera parte del cráneo mismo. Apreté el metal con furia. El gel no sirvió de nada cuando la presión llegó al nervio. Grité con la boca cerrada, el sonido ahogado y gutural. Empecé a jalar, jalar y jalar. No era el crujido seco de la vez pasada. Este se sentía elástico, resistente. Sentía cómo los ligamentos se estiraban, cómo la encía se desgarraba poco a poco, separándose del esmalte. El dolor me subió por el cuello, me estalló detrás de los ojos. Era una agonía blanca y pura. Sentía que me estaba arrancando la cabeza entera y no solo un diente. Me resbalé de la tina al suelo, pero no solté las malditas pinzas. ¡Liberta, maldita sea! Lloré, babeando, sangrando y escupiendo gel. Hice palanca, usé las dos manos apoyando los codos sobre mis rodillas y tiré con todo el peso de mi cuerpo hacia atrás. No salía. Con dificultad me levanté y entonces hice palanca contra la tina. Escuché un sonido húmedo, asqueroso, como sacar un pie de lodo espeso y ese crujido. La raíz se dio de golpe. El dolor fue tan intenso que mi cerebro simplemente se apagó. Se me fueron las luces. Caí a un lado de los azulejos fríos del baño, con la muela todavía apretada en las pinzas y la boca llena de sangre caliente. Fácil parecía una escena del crimen. Desperté unas horas después. Había perdido la noción del tiempo. Pero el baño estaba a oscuras. Tenía la cara pegada al piso pegajoso. Me dolía todo. La cabeza me retumbaba como si me hubiera dado un martillazo. Me levanté a tientas, mareada, escupiendo coágulos negros. Busqué las pinzas en la oscuridad y palpé el diente. Era enorme. Tenía 3 raíces largas, curvas y hermosas. Caminé hacia la recámara arrastrando los pies, chocando con el marco de la puerta y con todo lo que hubiera en mi camino. Con dificultad llegué a la cama y levanté la almohada con la última fuerza que me quedaba. Tiré el diente ahí abajo,
Ni siquiera lo lavé bien, no me importó absolutamente nada. Me dejé caer sobre el colchón y el dolor me arrastró otra vez a la inconsciencia antes de que pudiera pensar en ratones, o miedos, o hadas, o siquiera comida. Esa noche no soñé nada, solo el dolor me noqueó. La luz del sol me despertó al mediodía. Tenía la cara hinchada y deforme ahora del lado izquierdo. Me acordé de lo que había hecho. Metí la mano bajo la almohada con el corazón acelerado. Mis dedos tocaron papel, mucho papel. Saqué un fajo. Casi me voy de espaldas. Eran billetes de 1,000, muchos. Los conté una y otra vez, 8 veces más. Por una sola noche de dolor me llevé casi 100,000 pesos por un pedazo de hueso que me sobraba. El dolor de la mandíbula pasó a segundo plano. Me levanté, me vi al espejo, me veía terrible, con la boca chueca y sangre seca en la barbilla, pero sonreí. Esa semana pagué lo que me debía de la renta atrasada, pagué la tarjeta, pero sobraba mucho dinero. Y ahí fue donde perdí el piso. Empecé a pedir comida cara a domicilio todos los días. Me compré ropa que no necesitaba. Una noche aburrida y sintiéndome millonaria, me fui a una casa de apuestas. Tengo dinero, pensé. Tengo capital. Gastaba como si tuviera un pozo sin fondo, olvidándome de que mi inventario tenía límite. Aposté, perdí, volví a apostar. Me sentía intocable. Cuando se me acabó ese dinero, más o menos a los 10 días, no me preocupé. No sentí esa angustia de antes. Me miré al espejo, abriendo la boca como un tiburón. Todavía me quedaban muchos. Y si el ratón pagaba así de bien por los sanos, yo iba a ser rica. Y esa noche preparé las pinzas otra vez. Y así se me fue el año. Cada 20 días o un mes más o menos, hacía un corte de caja. Me acostumbré al sabor del fierro a la boca. Me volví experta para calcular cuánto ibuprofeno necesitaba para no desmayarme, cuánto alcohol para no infectarme y qué tomar para que doliera menos. Mi departamento se llenó de cosas. Una pantalla de 70 pulgadas, ropa de marca que colgaba en el armario, botellas de whisky caro. Vivía bien, vivía cómoda, pero mi sonrisa se iba apagando diente por diente. Un martes por la noche me di cuenta de que la mina de oro se estaba secando. Me miré al espejo. Solo me quedaban dos premolares arriba, uno de cada lado. Parecían dos estalagmitas solitarias en una cueva roja y cicatrizada. Me entró el pánico, un frío en el estómago peor que el hambre. Si me quitaba esos dos, se acababa el negocio. Se acababa la renta fácil, la comida a domicilio, la ropa bonita. Pero la avaricia es muy cabrona. Me miré esos dos dientes. Eran fuertes, eran los que sostenían un poco de lo que me quedaba de dignidad al masticar. Ah, son los últimos, me dije un poco temblorosa. Tienen que valer una fortuna. Mordí mi nudillo, aún pensativa en cómo los tendría que sacar y cuánto tiempo me tenía que durar ese dinero. Pero esa noche no esperé más. Me arranqué el primero con una facilidad que me asustó. Ya tenía la técnica dominada, la muñeca firme. El segundo me costó un poco más. La raíz se resistió como si supiera que era el final, pero salió. Escupí la sangre, llorando no de dolor, sino de miedo al futuro. Lo puse bajo la almohada. Los puse bajo la almohada. Y a la mañana siguiente había más de 300,000 pesos. 300,000 pesos por mi dolor. Me sentí rica otra vez. Dejé que las encías sanaran. Tardaron un mes en cerrarse bien, quedando lisas y duras como callo. Con parte del dinero, busqué a un estudiante de odontología de la universidad cerca del centro. Un chavo nervioso y un poco tímido, pero no hizo preguntas y me cobró barato por hacerme unas placas dentales. Cuando me las puse, me vi al espejo, dientes perfectos, blancos alineados de acrílico brillante. Hermosos. Sonreí, parecía una estrella de cine, pero por dentro sentía el plástico frío rozando contra mis encías vacías. Era una sonrisa de mentira. El dinero de los últimos 2 dientes duró lo que duran las cosas cuando no las cuidas. Algunos meses después, estaba otra vez frente al aviso de la luz.
Otra vez abriendo la alacena, viendo que el whisky se había acabado y solo quedaban un paquete de galletas. Y el terror regresó. No quería volver a comer Maruchan, no quería volver a ser pobre, pero no tenía nada que vender, o al menos no quería vender. Me toqué la cara, no me quedaba ni un solo hueso que ofrecer. Salí a la calle esa noche desesperada buscando aire. Entré a una cantina del centro, de esas donde la música estaba fuerte y la luz es roja. Pedí una cerveza con algunas monedas que traía. Me senté en la barra mirando a la gente y entonces lo vi. Un tipo que reía carcajadas con sus amigos en la mesa de un lado. Echó la cabeza hacia atrás y abrió la boca. La luz del neón le pegó en los dientes. Eran grandes, blancos, cuadrados y perfectos. Dientes sanos, dientes caros. Sentí ese cosquillo en las manos, esa comezón de agarrar las pinzas. Me quedé viéndolo hipnotizada. Cada vez de que alguien hablaba, yo no le miraba a los ojos, ni me interesaba su físico. Le miraba la boca. Calculaba. Ese colmillo vale fácil unos 20,000. Esas paletas son de unos 50,000 fácil. Ese de allá tiene la boca llena de oro. El ratón nunca me pidió un certificado de propiedad, ¿verdad? El ratón nunca preguntó de quién eran los huesos, ¿cierto? Él solo pagaba por el calcio. Si yo ya no tenía, ¿por qué no ser yo la que lo sangrara? Terminé la cerveza y me arreglé el escote. Me puse mi sonrisa de plástico, esa que brillaba perfectamente en la oscuridad. Caminé a la mesa del tipo con una sonrisa bonita. Hola, guapo, le dije rozándole el brazo. ¿Me invitas un trago? El tipo sonrió. Tenía una dentadura preciosa, una inversión segura. Pasamos 2 horas ahí. Me aseguré de que bebiera bastante. Me aseguré de ponerle un par de pastillas de las mías en su copa cuando fue al baño. Cuando salimos, él apenas podía caminar, apenas recordaba su nombre. Vamos a mi casa, le susurré al oído. Lo vas a pasar increíble, te lo prometo. Lo llevé a un hotel barato. El edificio estaba en silencio. Apenas cruzamos la puerta, se desplomó en el sofá, roncando, totalmente noqueado por la mezcla de alcohol y sedantes. Lo miré ahí tirado, indefenso, con la boca entreabierta. Abrí mi pequeña bolsita. Busqué entre las cosas que traía. Saqué un pequeño estuche. Y de ahí, unas viejas pinzas oxidadas. Las miré con cariño y las acaricié con la yema de los dedos. Todavía tenían manchas secas de mi propia sangre, pero esta noche iban a probar sangre nueva. Me acerqué a él despacio. Le abrí la boca con cuidado. Era una mina de oro. Tranquilo, mi amor, susurré metiendo el metal frío entre sus labios. Esto me va a doler más a mí que a ti. No, espera, a mí no me va a doler nada. Apreté las pinzas sobre su premolar derecho. Sonreí con mis dientes falsos, mostrando también mis colmillos. El negocio tenía que continuar, y allá afuera había millones de bocas esperando a ser cosechadas. Con dificultad llegué a la cama y levanté la almohada. Con dificultad llegué... ¡Ah! ¡Suelte, maldito sea! Lloré, babeando y sangrando sangre. Sangrando sangre. Ni modo que sangrar otra cosa, pero qué pedazo de imbécil soy. ¡Santo Dios! Pero el baño... ¡Ay! ¡Patrullas! Motocicletas. Chacanetas. ¡Osh! Me senté en la cama de nuevo, todavía temblando. Compré un tubo de gel para... Ya era de noche y fui a la
Me quedé quieta. Sentí algo duro y suelto nadando en mi boca. Sentí algo duro y suelto nadado. Sentí algo duro y suelto nadando en mi boca. Y luego el sabor a fierro. ¡Fierro! Colosa. Me la tragué en seco. Me la tragué en seco, sintiendo cómo raspaba la garganta. No, ¿por qué? Soy una pervertida.